Jo tonono subra Jisu Kristo ni mungai cibai yaparo. Tini kok sanani naimani kok botu mangka sak-sakno ta butardi. Sak-sakno ta butardi pia sakno hamjakdi. O kok belai khe nangmani o hayunggo tongnai borok ni bagai. Elembak bijabonugo borok ta butardi hine. Borok butar mani ingkha abo sumsokse. Haini bagai boino butar ke sumsok engma haikeno. Sak-sakno butar kebo abo sumsok khlaima klayo. Henke sak-sakno butarei theimani le sumsok khlaiei butwa engmani se klayo. Samung kahamni bagai theimale borom khlaijaknai. Pia sak-sakno butarei theimale dofani hamari se kaplenai. Haini bagai sak-sakno ta butar jadi. Sak-sakno butarei theinai nukhungni borok bukhau tek tomano. Tei theinai borokno nuknai joto borok srengmung kaham mania anggo haini bagai sak-sakno hamjakdi sak-sakno ta butardi kethang tonggui man khese keplai ni sinimung pia thei thangkhele kechen ni sinimung se haini bagai ta theijadi tamni bagai sak-sakno butar aboni gebangma kok tonggui mano ano hamjaknai kerei ani nukhuni borok honei bukhau wansogoi sak-sakno deraro eba ke butaro sak-sakno caya eba hamya hani wansogoi lachijagai sakno butaro manna musungma manino manya hamjakma borokno manya honei bukhao tektok ungjagai theima bithi chawoi kotok sororei sakno butaro haini bagai sanani musungo sakno ta butardi sakno hamjakdi nono hamjaknai kerei ungya phia nono hamjaknai gebangma borokno tongo nini bukhani borok nono hamjakya phano ta theijadi phia nono hamjaknai borokni bagai wansokdi nang belai kheni ni nukhungo norongni kamio norongni mothao nini palsongni thanio belai khe important eba khe belai khe nango nang haitei kebo korei nono kosol kebo korei haini bagai nang belai khe morok o hayungo lopmung bijab bachiba betang nechinei nini pojano subrayungno yaphardi hake bonono darok roi tonnai bowaisa phano borok kahamno ninang legrak nini pojano subrayungno yaphardi hanei o jagao sawo tomungno nini thanio gebangma nukhungo nini langmao problems eba khe gebangma hamya chero ungei tongkhangke nengtek tomani tongkhangke abono kaitorni thanio yaphardi kaitorno sadi nini chaya hamya gebengmung amjongma tongmarokno kaitorni thanio yaphardi eba khe kaitorno sadi tamni bagi hingkhe kaitorno no hamjago kaitorno no chubanani bagi tiar tongo kaitorno no khairogo kaitorno no kaham krengkhe tongthung abobo nayo kaitorno no theuthung honei naiya haini bagai nini tongmungno gebangma poja gebangma gebengmung amjokmung nini thani problems rok ngei tongkhangke a problems rokno sure mani bising tikhe kaitorni thani yaphardi kaitorno no chubanai kaitorno no mothangnai kaitor nini bukhao khaksangma ruimano kaitorno no bujiwo nini bukhano soimano abni bagai kaitorno poito khlaioi bini thanio nini wansongma pojarokno beba yapharirdi bonono songchawi tonnai bonono karakhe bacharwi tonnai bonono mothangi tonnai bonono lachima singchao khikhlaiglak tamukhenono kaplai khlainai tamukhenono kaham krengkhe tonnai tamukhenono borom khlairnai haini bagai kathar kaitorni thanio nini wansongma pojarokno beba yapharirdi kaitorno no chubanai kaitorno no hamjago puila korin beremchi betang thamchi sa hake norok mungsasuk samung khlaiphano chaphano nungphano norok bebak samung kaitor lobjakna teikhe khlaidi hangkhe oro sungmung achayo sak-sakno buthari theima bai kaitorno kahamda hanno kaitor bai nung kahamda hanjakno nung sak-sakno buthari theima bai kaitor da lobjakno nini bisingtei tai nukhungni borok nini mapha nini jati takurok lobda lobjakno buibai kebo lobjaklak nini nukhungni joto borok lobjaknani no karile buibai se sakhengjaknai tangai haingkha tangai theikha kabangma buibai sengkhekjaknai sajaknai hamya sitra phano se sajagai mano abni bagai norok mungsasuk samung khlaiphano chaphano nungphano norok bebak samung kaitor lobjakna tei khlaidi hingkhangke bumotei samung khlaina nang bumotei samung khlaikhangke kaitor lobjak chini kaplai kaitor lobjagiman tei nukhungni borok rok kaham hanjagiman nini jaiti takurok bolai jagiman abose jeng khlainani nango sak-sakno buthari theima baile
kaitor bo lobjak glak nini bising tei nini nok nukhungni borok rok bo kaham onglak tamokhe tei bwsai nukhungo jongjal ongnai nini mapha nini taku bukhuk rok bwkhao tek tomannai bwkha tong thogya ongnai para amchaini kamini borok rok jotono bwkhao khasrang ya ongnai bwkhao dukhu ongnai aboni bagui sak sakno tabutharjadi sak sakno hamjakdi kathang tongdi kaitorno no chubanai tei nung salcha sarcha kaplai ongi bachanai nung lobjaknai nung kahamjaknai nung buibai bolaijaknai o kokthaini bisingtei kaitor chini jotoni sakao hamari khlaijanani wngthung amen.